you wan fish, enter water go fish. Othello. But for this one wey I collect, you no go collect am. Na me Gandoki. You don forget me? Na me Gandoki dey talk. Oya, give me my fish. Even if you put am for mouth, you no go collect it. You no go collect it. Abeg, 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 no get business. Ehen. Na this one I go carry enter market tomorrow. Yes. Don do well. Don roast well well. Hey! Na money be this o. If you get money, call me. If you no get money, pass like this. Sweet fish, better fish. Mama! Which kind nonsense be this? You wan kill me? Which kind rubbish be this? Shebi when you dey comot for morning, I beg you, I kneel down beg you, say make you no dey dance. Make you no dey dance. Now you comot dey go dey dance, you dey mad. So if your sister no dey there, wetin you for do? You know say me, I like to dey dance. Ha! And I no fit help myself when e come to dance matter. I no fit. Eh? And you see this my dream to become a dancer. E don dey clear small small. You no dey feel am? I dey see am, e don dey clear small small. I go become big dancer, dey collect money. Eh? Which yeye talk wey you dey talk so? Which stupid dream? Where na? Right. Tell am. You don hear am. You go do alright. But before that time, wetin? Ada! Wetin? Ada! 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 No! Ada! Run! Where you now? Ada! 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 Abeg, you don do! You don do now! You don do! You don do! You don do! Ada! Up, up, up. You see am? You don see wetin I dey beg you? Na this life na you wan take go dey dance for me? Na this life na you wan take, you wan go dey dance for me? God no go gree. God no go gree. Hello everyone, how are you all doing? I hope you're all doing well. Here I brought you yet another ogbonge video, Women Power. It's by Destiny Etiko as well. It's on her channel. You can watch it and watch Gentle Jack in action with Destiny. It was amazing. And it's good for our children to get tested. And it's also good for parents to be knowledgeable, to know when a child is actually sick. And we don't call everything ogbanje, ogbanje, witchcraft. No, we have to be knowledgeable to know exactly what our child is sick of. It will be easier for us to show that child love, to protect that child. Destiny, this movie was so emotional for me. I loved it. And you actually taught a very good moral there. The morals that I pick up from there, they're amazing. A very good morals that you taught your children. Something that is not your own, you should not use it to build your future. I want you to run and go and watch this movie. It's very interesting. So you can see the end. I'll leave a little clip for you to watch. Thank you so much, guys. Bye. Now, I be say I too small for your eye. Before you marry me, Gandoki, na dey play. Huh? Oh, why you dey talk like this now? Why you dey talk like say when you come marry me, I no tell you say I get pikin? I no tell you say I get pikin. You say you no get problem with am. And so? And so? Na only you na don born pikin? Eh? Na only you na don born pikin? You no see plenty pikin for inside maternity? Wetin dey worry you? Eh? Maggie, look. You see this ogbanje girl with this evil spirit? I no want again. I no want see am for inside this house. This ogbanje and evil spirit wey e carry come. I no want am. Carry this bag. Take go. Nonsense. I dey tell you now. Gandoki now, you no get woman feeling. You no get woman feeling, Gandoki. You no dey do me like this. See this woman, e be like say e dey craze well well well. Gandoki. Maggie, na so God dey take uplift person o. Na so God dey take uplift person. You see, all those midnight prayers wey you dey pray, na the answer be this o. God don answer our prayer now. Eh? God don answer our prayer. Which prayer wey you dey talk? I no understand wetin you dey talk so. I no understand. Wetin be say you no understand wetin I dey talk? Eh? Your brain no dey reason wetin I dey talk. See, we go take this money. Eh? We go comot for here. We go enter inside city. Then we go rent one better house. Then me, Ganduke, I go come cool down well, well. I go come chill. Hmm? I come think of the business wey I go start with this money. You no dey get yourself o. I no understand. You wan use person money, another person money, go start business. Never, e no dey possible. E no go happen o. You dey craze. Ganduke. You don dey craze. Ganduke. Wetin dey worry you sef? Why you dey slap me now? How we go dey suffer like this? Wetin dey? If you no beat your wife, you no be man, abi? No try me again, no beat me again o. Which kind thing wey you dey talk? No slap me again. Wetin dey? You no dey reason well. Eh? See this kind money.